Les étudiants, on va entamer dans cette vidéo la solution ou bien la correction de l'épreuve de mathématiques de la session de rattrapage 2000, je pense 2015-2016. On va commencer par la première question. On a deux plans, P et Q. Donc P, x moins 2y plus z moins 2 égale 0, ou 4x moins 8y plus 4z plus 5 égale 0. Donc غادي نقول لكم هنا واحد لاستيس. من يقول لكم ديمونطري بلي سون باراليل، يعني ديما غادي تشوفوا من تكون هنا بحال هنا عندنا اكس 4 اكس، هنا عندنا موان 2 زيكغيك موان 8 ايكغيك، هنا عندنا زد، هنا بليس 4 زد. دونك كنلاحظوا بلي الا ضربنا غير هاد الاولى اكس موان 2 زيكغيك بليس زد نضربوها في 4 غادي تعطينا 4 اكس موان 8 ايكغيك بليس 4 زد. دونك يسون باراليل، ولكن خصنا نديمونطريوها. دونك خصنا نبينو بلي لو بلون نورمال ou bien le vecteur normal au plan P ou le vecteur normal au plan Q غادي يكونوا collinéaires. لأن غادي إلا كانت P و Q parallèle دونك لي فيكتور نورمال ديالهم غادي يكونوا parallèle يعني collinéaires. هادشي اللي غادي نبينوه. دونك غادي نفتشو هنا N. بسم الله. دونك عندنا premier exercice A, solution. Exercice 1. On a le plan x moins 2y. On a p de x moins 2y plus z moins 2 est égal à 0. On a q. On a 4x moins 8y plus 4z plus 5 est égal à 0. Donc le vecteur normal na P na N est le vecteur normal au plan P. Au plan P. Cela implique que N شنو غادي يكون عندها. مثلا إلا كان عندنا واحد لو بلون مثلا نسميوه حنا اس، كان عندنا مثلا فيه ا اكس بلس بي اكغيك بلس سي زد بلس دي égale à 0. دونك لو بلون نورمال ديالو ان نسميوه ان بريم غادي يكون ا بي اس سي. سي بون. دونك le plan غاش تمحى هادي انا مغاش تمحى، ما عليناش. دونك cela implique n غادي تكون عندها 1. دونك عندنا 1 فوا x، عندنا موان 2 وعندنا 1. غادي نشوفو عاوتاني بالنسبة ل m est le vecteur normal غادي تمحي هادي مغاش تمحى هادي سيبريمي هاديك معرفتش باش تمحى. المهم معليش. normal m le vecteur normal au plan Q. Cela implique que m غادي تكون عندها 4 moins 8 et 4. Donc on remarque que كنلاحظوا باللي m on remarque que m est égal, le vecteur normal تاع le plan Q est égal 4n.
cela implique que M et N sont collinaires. وعندكم واحد الخاصية درتوها واحد البروبريتي من يكونوا les normaux تاع deux plans sont collinaires, donc ces deux plans sont parallèles. Cela implique que P et Q sont deux plans parallèles. Donc ها هو مثلا le plan الأول مثلا ها هو عنده واحد لي فيكتور نورمال N perpendiculaire، وعندنا واحد لو بلون نجيو لتحت هنا شكون اللي كبير؟ ام هو اللي كبير، وهذا عنده عاوتاني عنده واحد لي فيكتور ام، وكنلاحظوا بلي ام و ان هذا لو فيكتور نورمال نتاع هذا نتاع كي وهذا نتاع بي. دونك كنلاحظوا بلي ام و ان سون كولينيير يعني باراليل، دونك هاهما حتى هادو هذا بيربونديكولير مع هذا وهذا بيربونديكولير مع هذا، دونك هاد لي دو بلون بي و كي سون باراليل. دونك ساهله. نمشيو ليكزرسيس 2. Exercice 2. Exercice 2. On considère la matrice A et B. Calculer A plus B au carré. Donc, dans la matrice A, A عندها 1, 1, 0, 1. و B عندها 0, 1, moins 1, 0. 0, 1, moins 1, 0. Donc, on nous demande كيقولوا لنا حسبوا لنا A plus B au carré. Donc, حنا في الأول dans un premier temps غادي نحسبوا A plus B. Donc, A plus B شنو هي 1, 1, 0, 1 plus 0, 1 moins 1, 0. غادي نديرو لا صوم ومن بعد نديرو الكاري. دونك A plus B نجمعو لي تيرم ديالهم. عندنا هنا 1 نجمعو هذا مع هذا وهذا مع هذا، هذا عاوتاني مع هذا وهذا مع هذا. دونك تولي لنا 1 plus 0 c'est 1، 1 plus 1 c'est 2، 0 moins 1 c'est moins 1، 1 plus 0 c'est 1. دونك عطاتنا moins 1 2 عطاتنا 1 2 moins 1. دابا غادي نشوفو A plus B au carré. A plus B au carré أكوا تيكا هي هادي 1. هادي نسميوها مثلا سي، هي سي au carré. A plus B au carré هادي نسميوها سي. دونك هي سي au carré. دونك هي 1 2 moins 1 1 fois 1 2 moins 1 1. دونك ملي يكون عندنا دو ماتريس البرودوي ديالهم، مثلا هنا عندنا A B C D وهنا عندنا A B C D، البرودوي ديالهم غادي نضربو هذا في هذا، يعني A fois A يعني A au carré، A au carré plus BC. عاوتاني هنا نضربو هذا في هذا، دونك A B plus B، دونك A B plus BD، A B plus BD. عاوتاني هنا لتحت هذا نضربوه في هذا، دونك سي A plus دي سي، وعاوتاني نضربو هذا في هذا تعطينا سي بي بليس دي كاري. سي تري سامبل. دونك حنا غادي نجيو غادي نمحي هادشي، دونك غتولي لنا A بليس B au carré غادي تعطينا دونك 1 2 fois 1 moins 1، دونك 1 fois 1 moins 2 fois 1.
لأن عندنا 2 fois moins 1 ولا plus 2 fois moins 1. donc 1 fois 1 plus 2 fois moins 1 هذه تعطينا 1 وهذه تعطينا moins 2. عاوتاني هذه في هذه donc 1 fois 2 plus 2 fois 1 هذه تعطينا 2 هذه plus 2. donc هنا عاوتاني لتحت moins 1 fois 1 moins 1 fois 1 plus 1 fois moins 1. عاوتاني شحال تعطينا moins 1 قلنا فوق هي moins 1 وهنايا moins 1 يعني moins 2. عاوتاني نمشيو لهاد التحتانية moins 1 fois 2 moins 1 fois 2 plus 1 fois 1 donc تعطينا moins 2 plus 1. donc finalement a plus b au carré est égal 1 moins 2 هي هاد 1 moins 2 هي moins 1 2 plus 2 c'est 4 moins 1 c'est moins 2 والأخرى تبقى لنا moins 2 plus 1 هي moins 1. donc هذه هي a plus b au carré. نمشيو l'exercice 3. donc l'exercice 1 فيه 2 points l'exercice 2 فيه 2 points هي 4 points. دابا غادي نمشيو ل 6 points. exercice 3 déterminer les limites la limite des suites suivantes racine de 1 carré plus 1 moins racine de 1 carré. donc suite limite des suites suivantes. la suite الأولى un est égal à racine de 1 carré plus 1 moins racine de n carré. donc هذه غادي تعطينا limite lorsque n tend vers l'infini تعطينا plus l'infini moins l'infini. donc c'est une forme indéterminée. donc حنا باش نقولوا على forme indéterminée غادي نضربوا donc عندنا limite lorsque n tend vers plus l'infini تعطينا de racine de 1 carré plus 1 moins racine de 1 carré. باش نقولوا عليك la forme indéterminée غادي نضربوا في المرافق conjugué fois racine de 1 carré plus 1 plus racine de 1 carré ونضربوا الفوق والتحت racine de 1 carré plus 1 plus racine de 1 carré. donc ضربنا هذا الفوق والتحت هي limite lorsque n tend vers plus l'infini. هنا عندنا متطابقة هامة a ناقص b في a زائد b تعطينا a au carré moins b au carré يعني تعطينا 1 carré plus 1 moins 1 carré لأن racine de 1 carré plus 1 الكاري ديالها نديروها ماشي مشكل au carré sur